Bawo, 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 ez êro çin o. Ene mi sere guret ez çin o. A cîrana mina kelpa amîşa nê ama mi de do pêro, île înglaşê xo kulî kerde zerre bostan, mi kergî de kulî kerde bostan. Ane toximo ke mi ramito niramito kulî veto. Ma a tora de a bêmrada bêçaxa şîya nê kerga mina kote heremna. 24 hakî binê de şî kulî. Ma ez vajî çi? Ez şima rê se qesî bikî? Ez naye se, ba ez şîyo qereqol, na qereqol de mi va ke naye berê, naye çê, naye berê, kîşta mi ra berê, kamcî dew berê, înaqa berê, Kortegulî benê, pîyê xo ra ke vajî benê, Qerqerute benê, kotî berê, honde ke kîşta lê mi ra vecê berê, naye bawo, naye ewro ez qefelno, naye ez ewro cama kerdo. Anîya ewro ez honde ke qefelîyo, anîya çênike mi dejene, nîşkîn de qesa bîya pêser. Bebo, anîya çênike mi cara şî. Ez na ewro se non weno? Ez ewro se ax wen, bawo, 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 nê çênike mi qeremî, ez nîşkîn qesî bikî, pepo, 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 pepo. Ma anîya dibêla afata çênê, ha şî qereqol. Aw, cendirma mi berde. Çênê belkî ti nat ra şorê dot ra nêrê. Çênê ti belkî binê a cemsê kuyê. Binê cems askera kuyê, çênê. Çênê ti na hêt ser ti mêrê. Ma na ez werdo, na ez werdo, ne kerga naye vindera, ne kutikê naye vindera, ne hera naye vindera, ne pisinga naye wen. Baw cîrantî nîyanêna bi qidaya şima. Ma cîrantî nîyanêna hînî yo. Dema anîya dizdênî ena veyva mi kena teme. Dama anîya dizdênîya dizdênî ena kolîyanê ma bena. Saqol mi ra nêverde. Ba ez şima ra vajî ne tezekî mi beno huşkayî. Qiraxe sera ne demeke tezeka mi ra nêverdana. Ma ez naye se bikî? Ne darî ma ra verda, ne vaştî ma ra verda, ne keme ma ra verdo, ne zingilê ma ra verdo. Anîya çûk esto, çin kul tirena bena ma ana adir şawat biketêne. Anîya ez xo rê di berben. Ez naye ver berben, ez ver naye çin o bawo. Mi sere gureto, ez çin ez şo de bin nîşkîna ne piçike non gola mi ra şor. Çênike mi dejene. Ma ez se bikî? To, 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 to. Na çike bîyarde kerde çiverê ma. No qalin çik bi pîyê naye guret. Na arde kerde çiverê ma. Ne mêrik nêva ke. Bawo şima na çênan bene na adira kela ne derdê ne cîrandê ne kes de geçim nîkena. Anîya şo de bîya çin ez sêrî ver çin anîya mi çênike gureta çênike mi dejene hondike mi tey do pêra hondike mi ci ra xever do. Anîya nîşkîn de qesa bîyar lê têlewe. To, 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 to. Ma. Ere, ere, ele, mi rê şişe çay sene, ele tay limone cike bîya çênê, çênê. To. Ez ewro merdo. Ewro ne mi ra mal beklek, ne kar, ne gure, ne şamî. Ere, ele tay zerfet poje ere. Anîya, anîya bike. Bine saj anîya honde. Bes domana dîr doman bure bes ma se kî. To, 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 şandek ma şom yece okulî vanê xocim mektebe musneno ma. Vanê ên milet yazî mazî musneno. Nêne ez a feqîrî se bikî. Nûz ez xo ra ne. Ez se vajî xocî ra ez. Ez şanda gere de xocî de ken ma. Ez şande malim ra van, şande malim a qereqolan kaya verdano ra. Ah, cendermî, cendermî mi komutan ra va ke biz gönderdim onu, sen burada tüfengi ver eline koy, abo bekçinin kapıda, abo nöbette, eke bir tane teyr geçti sen bende tükür. Ma mi komutan ra hîn va, ma va hînî ke jîhat ya, hînî ke bedewa, anîya nexşun elera vejena, ne verdana teyr ver qereqola derbaz bo, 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 bo. To na canê ma werdo ma. Qereqol komutanı va, tamam. Sen de gitmiş evde oturmuş. Bir tane arı hapını içmiş. Kendine yatmış. Dinlenmiş teyze. Ma. Mêrik bile heq deme. To mêrik va ke ti şo. Va ke ez anka cendirma ruşnena ya ano. Va ke mi defa vîrî a dîya na qereqol de çardo mi ser de. Mêrik ver da de yaxê xo nîya kerd va ke, oy teyze yine o gelmiş, ben de bırakmış bu komutan momutanlığı gidiyor. Ma daya ver mêrik bar keno şono meşte. Ma mi vato şima goş serne ha. Şo de bî mi honde ke tey do pêro çênike mi dejenê. Çênike mi dejenê, nişkino de qesa biyarî telewe. Bawo, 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 bawo. Cîranê mevajê, adir û surê vajê. Cîranê mevajê, buglatê vajê. Ewro mi day ver ya, êna veyva mi dizdîye kena temê. Vana dê mi xatir vistîya xo mezanê. Ma, cîrana hênena. Deme şona malê mi kuna binê virnîye, virnîya mi şona bêrîye, vana ez xo rê şorî mal bidoşî bêrî, anê kar marê xo bikî. Ti nêvana qancixo şona virnî bizanê mi doşena ma. Ez şon binê boza ez qet keno. Gona, gona biza de çî çin o. La o erno çik o? Erê to bizêk mizêk orte mal de ez pers ken şoyne şanî vano nêne am ki bizêk çik î. To aqilê xo werdo. Ma, ti nêvana şona bizanê mi doşena o kelpo şenîk nêvano acir saw tutuna bena. Ha, mi qedaya daya to ser kerde law. Ma, ez ewro çin o, ewro mi sere gureto. Ne non werdim, ne ax werda. Anîya veyvan bişkê toraq pote. Surayî do ard ayta. Çar ponc bişkê toraqî. Ew surayî do do hetan ke mi gula mi ra şane, ez merdane. Ma gula mi ra çî nêşono. Ere ele tayê çî bîya ma xo rê bûme çênê, çênê. Ere ez ewro vêşanî dest gever bîyo çênê. Ana, ana, ana. Ne meramet o, ne îman o. Ma. Ere ele tayê çî pojê, ere tayê girka mirka, tayê sîrî mîrî xaşilê. Tayê çî pojê bîya ma xo rê bûme, ez ewro zaf kewto xo ver, ewro mi zaf serê gureto. Ma, ewro anîya beno şand, anka bî şand de diraksonê mi, onca serê mi de diraksonê mi vazen, nuz dirakson bî. Wile doktor mi ra va. Bak çîrê to esto wurzeno ra, nuz çiko hera, tornê xo ra va, vano pîrkê dirakson o. Ma ano ete mi ra cêno, ano bilega niganê mi ra cêno. Mi qila belaya to girete, dem kêm, dem kêm Xizir to de bolo. Ero, ero dendik şo era dîrî kenara berze. Saj aqun de bela law. Ay canê ma werdo, ma belkî Xiziro kal canê daye buro. Şo de bî ez nîyeşo, ez çin o, ez nîşkîno qesî bikero. Ewro gula mi de ne axo menda ne çênkê mi cêrenê ke ez de qesa bîya têlewe. Ma şima ewro qusirê mi de qat mekerê. Ewro ez zaf qarîyo, ez ewro zaf hêrs bîyo. Ez teze qereqol amo. A bêve de tayê çî mi ard mi werd. Ha, surayî. Erê tayê do ci biçiqnê bîya, erê! Çênê! Çênê, heta şan dormê xo de bêro şoro ancax. Gev golona mana pintî. Ma, ez xo şorê ra. Mala qancix onca anî kunî bostanê mi. Nafa ez têle por serê daye ra nêverdano. Çênê nafa mi xo na ra arsizîyê. Anîya mi ke hermê hucik ra vet kes pê mi nîşkîno. Ma, mi na vato şima goş sernê. O serê mi çin o. Serê mi çin o. Na şon xatir bi şima, mi qida o belayê şima guretê. La zawt û zineta bide daye ra, belkî a şoro mêro. Ma se kî, belkî seba xatirê şima ra. Belkî ew duya mîya şima qebul bena. Ma, wey, ez qefilîyo. Xatirê şima, mi qidaya belaya şima guretênê.